Bismillahir Rahmanir Rahim. Ɓe lanndii mbela hino newna ka aaden on waɗa sadaqa adii o hottude e suudu makko hesuru. Waɗugol sadaqa hino newna soono woo soono, saa'i woo saa'i. Kono nde on tigi humindirta on sadaka makko ɗon, fii himo didude suudu, maa himo darnude, maa himo hottude, binndi ɗin ɲinnaa ɗun, ɗi tabintinaa ɗun. Tentinii non si on tigi tamƴinike waɗugol ɗun ɗon hino addana mo moƴƴere kaariire, maa hino danda mo bone kaariijo. Haray sugu ɗun ɗon hino naada on tigi e damal bid'a, ittiri no o tamƴinori non, e ittiri no o fiɓiri ɗun non ka ɓernde makko. Ammaa non nde Allaahu newinanta on tigi fii wonunde, fii weltorgol on neema ɗon, o ƴetta e jawdi makko, o okka miskinɓe, o anniyoo ko sadaka mo o woni e jarnirde on neema Allaahu ɗon, e ngal ɓural Allaahu ɗon e dow makko, haray ba'asi alaa e sugu ɗun ɗon. Kono wata o fiɓu ɗon tun, maa o tamƴinoo ɓural feerewal, maa moƴƴere hertiinde ko binndi tabintinaa. Kono yo taw hara ko o warri ɗun, ko fii tun weltanagol Allaahu, e moƴƴagol e jiyaaɓe Allaahu ɓen, ɓay Allaahu moƴƴike e makko. Wa ahsin kama ahsana Allaahu ilayk. On tigi non rentoo e sugu ɗun ɗon, innugol jippinay kaamilu Alqur'aan, maa happugol huunde ko janngetee, maa ko waɗitee, maa ko waɗetee laawi huunde kaari, maa embere huunde kaari. Sabu non hay e gooto newnantaake tonngugol ka diina ko shari'a tonngaali, maa happugol ko binndi happaali. Wallaahu ta'ala.